Qu'est-ce que tu fais, chérie? Bah ça se voit pas. Je fais du lèche-vitrine. Tu sais bien que c'est les soldes. Oh mon Dieu! Mais cette robe est vraiment magnifique, quoi! Ah, il me la faut! Ah, avec, je me sentirais Pretty Woman, quoi! Bouge pas, terroriste! Ah, je suis chaud, là! Je pète le feu! Je suis jamais allé ici, y aurait pas un peu de bouffe? Tu vas m'écraser! Recule, je t'en supplie! Aie pitié de moi! Allez, je vais mourir! Ah merde, y'a que dalle! Au secours! Ça suffit, maman, dégage, espèce de grosse... Oh, mais qu'est-ce qu'elle a crié comme ça, cette hystérique? Tu te rends compte que t'as failli me tuer, espèce de folle! Oh putain, elle m'a arraché les tympans! Carrément vu ma vie défiler devant moi! Mon Dieu! J'avais Pokora! Il m'a dit qu'il m'aimait! Eh toi, t'es pas encore abonné, et t'as pas liké. Ah, mais ça pourra le faire, sinon je vais le bouffer. Moi, mon rêve, c'est de parcourir le monde à fond les ballons, découvrir plein de magnifiques paysages tout en arrachant le bitume. C'est pour ça que je m'entraîne 10 heures par jour, tous les jours, même le dimanche. Parce qu'il n'y a pas le choix, il faut une stabilité totale, une maîtrise parfaite, parce que la moindre erreur, elle peut te coûter la vie. Et ouais, regarde-le, lui, par exemple. Son mouvement n'était pas totalement parfait, et à cette vitesse, ça pardonne pas. Il se retrouve à bouffer le bitume. Et ouais, ça rigole pas. Et je vais vous donner un dernier conseil, c'est de bien entraîner vos réflexes. Surtout si vous êtes un peu débile et que vous skatez au milieu des voitures, comme lui là. Dans ce cas-là, un bon réflexe, ça peut te sauver la vie. Et alors? Qu'est-ce qu'il y a? Tu fais moi le malin, hein? Maintenant que j'ai sorti l'artillerie lourde,